Maneho di sludge. Nos tin, por ehèmpel, pa dia nos tin, ya, quote me, nos tin por lo menos entre 6 pa 10 truck ta kore tur dia bai direkshon Parkietenbos ku sludge. I mayoria di dje ta awa. Anto no tin un proseso bon kon nos ta bai manehá nos sludge ku nos no tin ku bai truck tanto pa bai Parkietenbos. Dus nos tambe tin full un plan awor aki pa e sludge management, lokual nos ta yama, ku pronto tambe nos ta bai kuminsá ku e ehekushon di e sludge management. Manehá ki nan mes? E promé par estudionan òf e promé senarionan ku nos a wak ta kada planta lo bai tin su sludge management system ku bo por manehá sludge na un manera responsabel, environmental friendly, ku práktikamente e residu so ku minimalmente bo ta transportá pa Parkietenbos pa wòrdu kimá den incineration. Saka tur e awa anto. Si. I esaki ta e kompania italiano, no? Ku boso ta boso bin haya kaba riba kontrato, korekto? Spañó. Spañó. Spañó, si, korekto, si. No, nos tin un kontrakt ku bo tin ku kumpli kuné. Anto ta kaba ki tempu e kontrato I ta kaba? P'esei mi ta hopi kouteloso tin bia pa bisa ku e sistema no ta funshoná. Bo amo bisa, amo bisa ku no ta funshoná. Bo tin ku duna e, bo tin ku pasa e performance test. Dus e kompania kontraktueel tin ku demostrá ku nan teknologia ta perform i duna e resultadonan i esei ta na sèptèmber e kompania tin ku hasi e performance.